Kita lihat artinya, wa idza qila lahum, narekko ripodangi makkada, aminu bima anzalallah. Narekko ripodangi makkada, pada matepperiwi iya napanurungnge Puang Allah Ta'ala, iyaro akorangngero. Ya. Qalu, pada makkeda iyaro Yahudiero, umma'na Nabi Musa, ya. Nu'minu bima unzila alaina. Kiatepperiwi iya ripaturungnge masse rikeng kitta Taura'e. Ya, kiatepperiwi iya ripaturungnge masse rikeng kitta Taura'e. Wa yakfuruna bima wara'ahu. Nanakaperekiwi iya engkae ri munrinna. Ya, wa yakfuruna bima wara'ahu. Nakapereki iya engkae ri munrinna. Wa huwal haqqu musaddiqan lima ma'ahu. Rigau engkana iyaro akorangnge tongeng. Ya, rigau engkana iyaro akorangnge tongeng. Ya. Pattongengngi kitta engkae ri sesena mennanro. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi. Magi pale? Makkutana Puang Allah Ta'ala. Ya. Magi pale? Qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. Magi pale namuunoi dua tellue nabinna Puang Allah Ta'ala? Magi pale namuunoi? Magi pale namuunoi dua tellu nabinna Puang Allah Ta'ala? Ya, nabinna Puang Allah Ta'ala, ya, mero riolo. In kuntum mu'minin, narekko pada engka memekko pada mateppe. Ya. Narekko pada engka memekko pada mateppe. Ya. Jadi dulu itu banyak nabi yang dibunuh. Ya, mega nabi riolo, mega nabi riolo iuno. Mala engka nabi lai gargaji. Ya, lai, ya, ke jasenna ko makkero. Ya, lai gargajiwi. Lai gargajiwi. Iyaro engka nabinna Puang Allah Ta'ala. Jadi banyak nabi dulu yang dibunuh. Nasaba iyaro nabi ero, ya, yang tercatat di dalam Al-Quran itu hanya 25 nabi. Tapi ternyata nabi itu banyak. Ya, narekko dosa ero 124 sebbu. Ya. 124 sebbu nabi pura nalanti Puang Allah Ta'ala. Onrengana. Tungke-tungke engka daerah talliwe-liwe, engka si nabinna Puang Allah Ta'ala kutu. Ya. Narekko kampong talliwe-liwe kedona. Ya, talliwe-liwe kedona engka si nabi kutu, nalanti Puang Allah Ta'ala. Ya, cuma yang tercatat di dalam Al-Quran itu hanya 25. Ya, yang tidak tercatat lebih banyak lagi. Ya, lebih banyak lagi nabi. Okkoniro monro perjuangan ero, ya, perjuanganna nabi, banyak nabi yang mendapat tantangan luar biasa. Ya, mendapat tantangan. Nawa nabitta, kan nabitta pura lo yuno. Ya, melo yuno. Pura nikeppu bolana, ya, ipassalama nabitta, ya, ipassalama wettu ero. Ya, tapi dari, apa namanya, dari beberapa suku itu sudah mengepung rumah Nabi dan rencananya terjadi pembunuhan. Ya, seperti itu yang lalu. Tantangannya luar biasa, ya, tentang membawa risalah tentang kenabian ini. Inilah yang diceritakan Allah ini dalam Al-Quran, bahwa, ya, banyak dulu nabi-nabi yang mendapat tantangan luar biasa, termasuk pembunuhan. Saya kira cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.